Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 17 Julai 2021. Batang berita ngalih hari. Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, MTAC, udah muka palan meri vaksin industri PPV-IN dagang temuai keterubah ba menua tu. Kena ku Menteri ya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, PPV industri nya dibuka nengah kerjasama Opis Menteri Seni enggau Main Asal Malaysia MOTAC, Serakup Besai Dagang Temuai Sarawak STF, Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM enggau Hospital Peribit Timberland. Dato' Abdul Karim mega madah urung 2001 pengemeran industri dagang temuai benung diberi vaksin, lalu pengawak meri vaksin dos kedua benung dipejalai hari 15 nyentuk 18 Julai tu ba PPV In Dagang Temuai enggau bangunan Gerempung Gereja-Gereja Sarawak ACS Kuching. Ku ia naka hari 4 bisi 748 pengemeran industri dagang temuai udah mujur nerima dos kedua. Nerang silia ia madah industri sebengkah hari industri ke pemaduk balat ngasai ke pangkak pandemik COVID-19. The other thing is that the tourism industry is one of the industry that is very, very much affected. That is very, very much affected by this pandemic. And with this vaccination program being done, and those who are in the tourism industry, hopefully the tourism industry can jumpstart faster. And I do know that the Malaysian government as well as the state government, they are looking into how to accommodate. Maya ngabas PPV-nya kena hari 5, ia madah dudi hari ilak nyangka semua rakyat mesti nerima vaksin nyemak dekat rawan ke menua bukai. I would be surprised one of the guideline probably in future would be if you want to travel, you must be vaccinated. The Prime Minister has already made that kind of he did not mention it directly yesterday, but then he did give that indication whereby if you want to travel in future, probably you might have to be to show that you have been vaccinated. That is how important it is vaccination to be done, and I do hope that those who have still have not get their vaccination to make arrangement to get themselves to be vaccinated. Berita udah tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin bisik ngabas projek Transformation Menua Pesisir RTP ngemanah sistem parit Kampung Pujut Tanjung Batu kena hari 3. Projek keberungkus 99,986 ringgitnya mujur tembuk tumu ari taga asal. Nangkan kenya adun senadinnya meri terima kasih ngagai upis parit enggau entali air DID laban udah berumban nembuk ke projeknya ke pemaik mensia mayuh. Berbak enggau nya tuai komuniti Osman Sulaiman meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau adun senadin laban ari penembuk projeknya dekat mutar ke penanggul bah tunggal ke suahnya di beendurnya. Pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih lah kepada kerajaan kerana telah melaksanakan projek RTP dalam kampung saya ini. Sama sekali bukan hanya di lorong 71C, tapi sebenarnya setakat ini keseluruhan pun sudah mempunyai peparitan konkret. Terus nampung isi berita. Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato' Amar Jaul Samion bisik ngatur pejalai gawak ngabas projek program Transformation Menua Pesisir RTP ngagak baru Jembatan Sungai Mansau Pelilih Pantu ke baru tembuk kena hari 4. Jembatan keberungkus 300,000 ringgitnya berengkah digagak tahun 2019 serta dikemujur ke Upis Kerja Raya Sri Aman nganti Jembatan Kayu ke Udah Berepuk. Berjalai ngabas projeknya di Sempulang Residen bagi Menua Sri Aman, Indit Bangai, Sapit Residen bagi Menua Sri Aman, Elvis Didit, Pegawai Pelilih Sri Aman, Muhammad Ashri Wee, Tuai Upis Pelilih Pantuk Royston Francis, Tuai Upis Tanah Enggau Survey Sri Aman, Doris Sinia, serta Engineer Upis Kerja Raya Sri Aman, Insinyur Christopher George. Dulu ari nya Datuk Amar Jaul enggau raban iya bisi mendingka taklimat ba Bilik Aum Opis Pelilih Mit Pantu berandauka pasal perambu ngatur baru ADUN menua Pelilih Mit Pantu lalu bisi ngambi sekeda genturung pendiau ke dipegai Opis Pelilih Simunjan. Tuju perambu tu dikena ngemanah agi tusun pengawa ba sitak nya sereta ngemuntangka mensia mayuh ke diau ba menua nya ngelawa opis enggau ejensi perintah. Kelimpah ari nya bisi dikerandau iya nya pasal perambu ngaga Pantu nyadi pelilih menua penuh. Di Sebuyau, urung 400 peranak menua Sebangan udah genap nerima vaksin Covid-19 dos kedua Sinovac ba PPV Dewan Masyarakat Kampung Lutong kemari. Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim bisi datai ngabas Program Imunisasi Covid-19 Nasional PICK ba PPV nya. Nya alai penatai iya dikelaluka pengari Residen Bagi Menua Semarahan, Hassanal Daud, Pegawai Opis Kunsil Sebuyau, Ajis Ahmad enggau Pegawai Perubat Klinik Pengerai Sebangan Doktor Hazikah Rosa Zanam ngari Ketuai Pengatur Pengawa PPV Sitak Sebangan. Asil perati UKAS, proses meri vaksin ba endur nya lanchar nengah saup raban Opis Volunteer Malaysia Rela enggau Polis Diraja Malaysia PDRM. Tebal agi mensia mayuh ke bisi datai meri puji ngagai Opis Pengerai Bagi Menua Semarahan enggau staf Opis Pengerai Sebangan ketegal udah ngemujurka program nya. Di Batu Danau, inisiatif program Abas Ukas ke diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak chukup mayuh mantu peranak ke tusah ketegal pangka pandemik Covid-19 di Sarawak. Nya alai ADUN Batu Danau, Paulus Palu Gumbang meri terima kasih ngagai UKAS laban udah mantu meri barang pemakai ngagai rakyat ba sitak iya. Ku Paulus Palu, bantu tu nyaup ngelempungka tating penusah sida napi penusah ketegal pandemik Covid-19. Iya madah munyi nya pengudah nyuaka bantu barang pemakai enggau kereban pengerai ba Dewan Kampung Batu Danau kemari. Urung 50 raban asnaf ari lapan bengkah endur nerima bantu nya. Udah nya Chairman JKKK Kampung Batu Danau ngarika raban penerima meri terima kasih ngagai UKAS laban udah meri bantu nya. Paulus udah nya ngabas palan bukai ba Batu Danau ke bisi kena bah ba ke Klinik Pengerai Batu Danau enggau Kampung Batu Danau. Di Jemoreng, kerejasama ari mensia mayuh udah ngemujurka proses meri vaksin Covid-19 di menua pesisir lebih agi ba sitak Kunsil Negeri Dun Jemoreng. Kenu ku ADUN iya, Datuk Doktor Juanda Jaya, iya enggau raban opis pelilih udah nyediaka bantu ngagai Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, awakka pengawa meri vaksin ba sitak nya bejalai enggau lanchar. Di kawasan luar bandar pelbagai cabaran wujud. Ya. Tetapi cabaran itu akan dapat diatasi dengan kerjasama. Ya, pihak saya dan pegawai daerah menawarkan kepada pihak ya, Kementerian Kesihatan untuk memberi apa sahaja bantuan yang mereka perlukan. Sebab kita mahu pihak Kementerian Kesihatan, frontliners, fokus untuk operasi ya, perubatan. Ya, dan perkara-perkara sampingan yang lain seperti persediaan tempat, ya, memanggil orang kampung, mengenal pasti mereka yang enggan berdaftar, ya, menggunakan khidmat ketua masyarakat memujuk mereka yang masih ragu-ragu. Ya. Datuk Doktor Juanda madah munyi nya ngagai UKAS pengudah ngabas PPV Dewan Suarah Matu serta ngulu program mopping begulai enggau KKM di Matu kena hari 4. Ku iya asil kerjasama mayuh raban udah nyaup nentuka lebih 90% peraban ba sitak nya mujur nerima tuchuk vaksin. Dan sekarang sebenarnya kita sudah sampai ke tahap ya dos yang kedua dan kita sampai ke tahap mopping, iaitu pergi ke rumah-rumah memberi vaksin kepada penduduk yang tidak berdaya untuk pergi ya ke pusat pemvaksinan, mereka yang terlantar, mereka yang uzur, tetapi mereka bersedia untuk mengambil vaksin bagi menjaga kesihatan mereka. Pihak Kementerian Kesihatan sendiri turun dan datang ke rumah memberikan vaksin berkenaan. Udahnya bisi 403 ikut nerima dos kedua vaksin COVID-19 enggau 120 ikut agi nerima dos keterubah ba PPV Dewan Suarah Matu. Kelimpah hari nya 60 ikut peranak diripih nyadi penerima vaksin ke endak berpengerai datai ngagai palannya niti hari bulan ke udah disemaya. Kelimpah hari nya urung 2128 agi peranak Mukah nerima tuchuk vaksin ba hari keempat di PPV in Kingwood Resort kena hari 4. Tuai pengatur pengawa PPV Inn Kingwood Resort Mukah, Jimmy Kinsun, madah raban penerima vaksin nya mungkur raban serikat ladang ke besemak. Jadi sebanyak 2,178 dos telah dilakukan. Jadi setakat jam ini di mana dos telah diberikan merangkumi 80%. Jadi di antara-antara individu yang diberi vaksinasi di mana terdiri daripada pekerja tenaga Indonesia ataupun TKI dan juga pekerja-pekerja tempatan. Antara jenis vaksin yang diberikan adalah jenis Sinovac. Jadi terdapat beberapa syarikat lah terlibat daripada vaksinasi ini, di mananya terdiri daripada Rindu Pelita, MPI Pelita, MSB Pelita, Golden Star Express, Lembaga Kemajuan Tanah Sarawak dan juga NSB Plantation Sendirian Berhad. Berebak enggaunya, ia merik terima kasih ngagai Chairperson JPBB Mukah Hamdiah Bakir enggau semua agensi ke bisik ngambi bagi ngemujur ke program vaccination bagi menua Mukah. Ngalih ngagai report ninting ari COVID-19. Komiti Penyaga Penusa Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media ia madah ke bisi 423 kes positif baru ditemu buat 30 pelilih ngujung ke penyampau semua kes tergumpul nyak diatuk manggai 70,651. Antara pelilih menua ke bisik ngerikut kes baru bakal ke diri tu. Pihak megak pelilih betong diatuk nyadi zon merah. Bak penerang ke sebaka bisik dua kluster baru udah ditemu ianya kluster Bukit Tinggi Meradong enggau kluster Lempawang Betong. Pihak megak bisik dipadah empat kluster udah punas berduduk hari nadai ngerikut sebarang baru dalam tempoh 28 hari. Tok ngujung ke penyampau semua kluster ke agi ngerekai ianya 96. Pihak megak JPBN Sarawak ngagak pemutus berkawal enggau atur ngerah enggau mupus ke atur mindah betagang dipekul PKPD bak sekedar endur baka ke diri pihak tu. Nak tu dulu edisi Ngalih Arif gulai ngaku Letitia Kila ngau bala kru buletin. Berita kesila lagi tak dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.